a tu się poli jak cholera. Ludzie, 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 poli się, no prawdą, poli się, no co się tak głupio chichrocie, tam ci się poli, no to coś się chichrosz, kasprze jeden z drugim, poli się, godą wam, nie filuj tak, nie zaziraj, bierz się jeden z drugim do kupy ze mną. No poli się jak cholera, Erna, kaj są klucze od remizy, od tego fojerdepa. Kruca fuks, a kaj mają być te klucze, jak się z nimi dziecka bawili, to można do kaje kajsik bez żyrafie, bez studni, no toż my, fojermany, dobrotу, wiecie, i siłą mnie. Ale jak my tak, to te wrota tak. A jak te wrota tak, to my siak. No, endlich my te wrota wywalili, do fasków się dostali, ruły skuplowali my do szlauchów, szlauchy do plumpy do belów, wzięli my se jeszcze ku temu te dwie, wiecie, maluśkie fojer szpricki, to my jeszcze od Niemców herbli na fojermońskich odgrywkach. No, toż jademy w te pędy gasić. Przykludzimy się na miejsce, a chałupa Golasiowy, no, chałupa Golasiowy, poli się jak cholera, gory jak jasny pierun. No toż my do ruły, od szlauchów, szlauchy od plumpów, plumpy od tej naszej beli, no, napoczynamy gasić. Ale jak ci my mieli gasić, kej Golasiowo wczoraj miała pranie, no i wszystko woda ci wyloła, no to nie ma się z czego chikrać, wszystko woda wyloła. No to my już zaś ruły do szlauchów, szlauchy do plumpów, plumpy, do tej naszej bele jademy, melumy po woda. Pojechaliśmy i jak ci już my naloli fol tej wody, to siarze się nam po baciokach za woda loła. Nie żykna, wracało nam się szykowniście wesoło, jakoś ich tak śpiewający, Erich miał gryfno halbecka we kabzi, wiecie. Przykludziliśmy się nazad na plac do Golasiowy, zazierumy, no, a chałupa Golasiowy poli się jak cholera, gore jak 100 pierunów. No to ci przylazuje nasz pan komandant, taki ten brandmeister i się pyta. Kaj się poli? No niech go szlak trefi, no chałupa Golasiowej się poli jak 100 pierunów, a ten się pyta, kaj się poli? No toż my ugodomy, co sam się poli, sam tukej góry, a chłopci miał łeb, miał palica nie od parady, no na zichę miał łeb, i godo ci nam tak. Słuchajcie, obcy, ja wam nie będę godał tak albo tak, no bo jak ja wam żykna tak albo tak, to wy zrobicie znowu tak albo tak, albo tak, no toż zróbcie tak i tak. Słuchajcie, chłopcy, weźmijcie ten kibelek, stońcie się wszystkie weraje i tak się podawajcie ten kibelek łonemu, a ten ostatni weraj, to niech leje ta woda. I nowy ogień niech leje. No toż my tak zrobili, jak on nam powiedział. Wzięli my se ten kibelek, stanęli się weraje i tak my se podawali łonemu, a ten ci ostatni dychał ta woda ino we ten ogień. No wiecie, nic to nie pomagało i chałupa Golasiowy, ta choby się jeszcze lepszy gorała. No szlak by to trefił. No toż nasz komandant, nasz brandmeister się na nos gapcy, a chłop miał palica, a że miał palica, nie żykna, miał na isto łeb i godo ci kulą tak. Słuchajcie, obcy, ja wam nie będę godał tak albo tak. No bo jak ja wam żykna tak albo tak, no to wy se pomyślicie tak albo tak i na ostatek zrobicie zubizu tak albo tak. No toż słuchajcie, zróbcie tak. Słuchajcie, no weźmijcie se te wasze ajspikle, te wasze cieślicki i tak odrąbujcie, odciupujcie to, co się poli od tego, co się nie poli. Co by to, co się nie poli, nie zapoluło się od tego, co się poli. No bo jak to, co się nie poli, zapoli się od tego, co się poli, no to się spoli to, co się nie poluło, od tego, co się poli. No miał cicho byłem, a że miał, prawda?
No toż my zrobili jedną kozą pan brandmeister. Wzięli by se toporki cieślicki i my odrąbywali to, co się poli, od tego, co się nie poli. Co by to, co się nie poluło, nie zapoluło się od tego, co się poli. Bo jak to, co się nie poli, zapoli się od tego, co się poli, no i to się poli, spoli to, co się nie poluło, od tego, co się poli, na ostatek to zgorało się to, co się miało spolić, no i to, co się nie miało spolić. I wiecie, ja bych sam chciał jedne powiedzieć, jedne jeszcze rzeknąć, i że dzięka bojowej postawie, rychtycznemu fasongowi naszych sztramskich feuermanów, chałupa Golasiowej galantno się spoluła, zgorała się do imentu. Usprawił Eugen z Pnioków.